Kangtung abang lahenlo. Eson alam kochipi along Bithung constituency pen mei piponji pu abangke nening ningkan kethom aphi alam. Ilitum ladak 2000 aningkan, 2000 kali ho, 2021 ningkan 2021 aningkan August achiklo nelitum ladak APHLC a-polling station nangkesomji aphan FIR pidamdetlo. Amat a-case abangke nelitum aphan batai hini kethom hearing nanghanglo. Lapen halabangso arni polling station nangkesomji pu arni nelitum kevang, ilitum a-General Secretary Sarkiri Rongphar alangli do, lapen Kursing Timung kehai alangli do. Amatsi nelitum bang kethom aphan alanglitum case nangkepithu. Case nangkepilo, alanglitum si meeting nangkephidunvek apotsi nelitum counter case pilo, a-case abang ilitum haidet. Alanglitum pini arni thang nangklem haidet lo kedi. Haihe nangkoklo. Alanglitum non BJP along ko-an ma ilitum aphan meeting nangpasisakdun tu, pini arni thana court kachedam nangloklo, hearing kachedam nang. Lahenlo. Lasi nelitum tame kapasiksakji pu abang nelitum pahai pen ale itum kopilo kelong. Alanglitum election aphan campaign kevang ke hemprek kevanji aphansi nangkethan, border kacherai komji aphansi nangkethan, lapen kadokave rengdok rengni dolongji pusi ilitum aphan nangkethan. Sita pini arni ilitum, pini arni border along kesung thektik, jo pangthang pangthang alangtum mekjang athai ave, hem me kekai, kether, kehap, kadokave alangtum ko-etlo. Komatlo lahai atum aphan keraikom nangji ke? Keraidun nangji abangke election kachepahai pen alangtum cheraidun nangkok. Sita pini arni cheraidun haihedetlo. Cheraidun haihedet apotsi pini APHLC pen ke alanglitum aphan pinremlo, condemn lo. Nanglitum jongsi labangso border noi, labangso hemprek noi, van thekthe pulo tangte council along anghoi pen chinoi pusi ilitum pubom. Ilitum alanglitum aphan council kapangni phrong ke dongkol isi bak nangpining aphan kali, hemso nangpining pu aphan kali, ilitum border longle kacheraikomji aphan, Sixth Schedule kapangtang nangji aphan, lapen hemprek palongvek nangji aphansi ilitum asar J I Kathar Sixth Schedule aron alam kecheng pen pini arni anta ingtonte si ilitum rong rup along kethan dam, kethan pajirme dam ilitum thekpon longlo. Constituency pen ta dotanglo pu neli ning theklong pini thekpon tangtanglo. Lasi APHLC asongja atum J I Kathar sir det kalilo, lapen APHLC abitung as leaders atum det kalilo, ilitum kadokave rong aso atum anta council kachari nanglitum thekthe tanglo pu abangke kejong aporlo. Aphan nang un-edetlo, non abangke APHLC jongsi power vanglo pulo tangte, ilitum akeman separate voter list ilitum kasemarji ajakong, hala tame kechunji aphansi ilitum chesik dinglo. Kali mati? Anung kardapdun atum abang latum along dokok. Political party ke kadokave party ta mesen di. Athema mesen akam klem nang pusi political party ke cheseng ke di, kali ma kalang? Jongsi labangso political party ke kecho kecho kachethap lok aphansi keklem-ik lo tangte, lake Election Commission si bon cheki, ban cheki. Laso a-political party ke lake rat aphan ketheng kechechok keja party lake klem longle pusi pukok-i mati di. Lasi political party jongjong keja party ta mesen. Congress ta mesen mene, BJP ta mesen mene, non itum APHLC ta akeheno alam itum pini chethan ma. Chethanthe ke di, mane aphan thengnam bup nang alam itum chethanthe. Itum chethan ke hongbidhan alam si kachethan, India Constitution, India hongbidhan alam si chethan, itum inglong aso aphan kerai, Sixth Schedule hongbidhan alam si itum kachethan. Laso apotsi itum akeheno ave APHLC ta. Sitame BJP atum along abangke la Bongo Sena pu atum do. Bongo Sena RSS pu atum do. Arjulonglo ma nangtum RSS? Arjulonglo ma arjulongle? Ha? Arjulonglo ta chini pame longle, athema lake klangtangte det ke di. Amatsi theklongle. Mane RSS pu apni nangpui tangji pe lason kali. Di, amatsi ilitum chinine. Arjulonglo seta theklongle lang ti ho pusi ningje ronglo. Non rong aso atum abangke. RSS atum abang ke lake Rashtriya Swayamsevak pu amen kachi-ir. Dei. Ki la rong aphan kerap nangji pu aso jo. Amen ke pajumepik Hindi pen he. Sanskrit pen ne, Hindi pen ne, ne chini he. Seta amen abang pajumepik. Keboi atum aphan, kadokave atum aphan kerap nangji ahamphang pu ta lason jo kachi-ir. Amat kacheplang thu abang kopilo ma? Latum abang cheplang thu abang ke India adet abang ke isivet adhormo si padolong chot nangji pusi latum kemang. Non 2024. Ilitum MP kilik doji mati dei. La non 2024 lo pulo tangte, laso RSS atum ningkan 100 kepleng lo. Ningkan 100 kechok lo. Lasi latum mathalo, latum kemang ke lahenlo. RSS atum aboyok ningkan 100 lo pulo tangte, India adet abang ke Hindu adet irlong nangpo pusi kemang. Lahenlo, kaphere meme alam abang ke. BJP det abang ke chok. Ihin abang mesen. Seta latum non abang ke RSS atum si anung karjap atum. Lapen RSS atum lok si non BJP aphan kirung. Lapu. Amatsi RSS atum pima keklem nang ke BJP atum klem nang.